Había una vez, en un reino muy, muy lejano, un rey y una reina que habían sido bendecidos con una hermosa niña. Todos en el reino se sentían felices, hasta que se ponía el sol. Era entonces cuando veían que cada noche la princesa era víctima de un terrible hechizo. Desesperados, buscaron la ayuda de una hada madrina, que les dijo que encerraran a la joven princesa en una torre y esperara el beso del apuesto príncipe encantador. Sería él quien haría el peligroso recorrido, soportando vientos despiadados e infernales desiertos, viajando muchos días y noches, poniendo en riesgo su vida para llegar a la guarida del dragón. Ya que él era el más valiente y el más apuesto de todo el reino. Y estaba escrito que su beso rompería el terrible hechizo. Solo él podría llegar al último cuarto, de la torre más alta, entraría a los aposentos de la princesa, atravesaría el cuarto hasta llegar a su durmiente silueta, y tras una delicada cortina encontraría a... ¿Qué? ¿Princesa Fiona? ¡No! ¡Ay, qué susto me diste! ¿Dónde está? En su luna de miel. ¿Luna de miel? ¿Con quién? So she said, what's the problem, baby? What's the problem? I don't know. Well, maybe I'm in love. Think about it every time I think about it. Can't stop thinking about it. How much longer will it take to cure this? Just to cure it, cause I can't ignore it. If it's love, love makes me wanna turn around and face me. But I don't know nothing about love. Oh, come on, come on. Dulce hogar. Solo tú y yo y... ¡Un pobre burro, Shrek! ¿Burro? ¡Shrek! ¡Fiona! ¡Oh, qué gusto de volverte a ver! Dame un abrazo, pícara máquina del amor. ¡Ay, Irene, a la señora de Shrek! ¿Qué? ¿No hay un besito para el corcel? ¡Burro! ¿Qué estás haciendo aquí? Pues aquí nomás cuidando el nidito de amor. Entonces supongo que ya revisaste el correo y regaste las plantas. Sí, y alimenté a los peces. Pero yo no tengo peces. Ahora ya tienes. A uno le puse Shrek y al otro Fiona. Ese Shrek es bien canijo. Chingüengüencho. Ah, mira la hora. Lo mejor de las visitas es cuando se van. ¿Qué? ¿No vas a platicarme de tu vieja? Perdón, ¿de tu viaje? Ah, por cierto... ¿No deberías estar en casa con tu dragona? Ah, sí,
Pues no sé. Es que he estado medio chipil últimamente. Así que mejor decidí mudarme para acá. Burro, tú sabes que siempre serás bienvenido aquí. Pero Fiona y yo ahora estamos casados. Y necesitamos tiempo para estar juntos. En privado. Solos. Ya entendí. No te preocupes por nada. Siempre voy a estar aquí para estar seguro que nadie los moleste. ¡Burro! ¿Qué onda, carnal? Tú me molestas. Está bueno. Pues, de todas formas, ya había quedado con el Pinocho para ver el fútbol. Entonces, si quieren, los ve el domingo para echarnos unos tacos de chicharrón. Ya se le pasará. Ahora, ¿en qué estábamos? ¡Oh! Creo que ya me acordé. ¡Burro! ¡Ay! Ya sé. Solos. Ya me voy, ya me fui. ¿Pero qué le digo a toda la banda? Basta, Rogelio. Querida princesa Fiona, te esperamos en el reino muy, muy lejano para el baile real en honor de tu matrimonio, en el cual el rey les dará la bendición real a ti y a tu... príncipe encantador. Con cariño, el rey y la reina de muy, muy lejano, o sea, mamá y papá. ¿Mamá y papá? ¿Príncipe encantador? ¿Baile real? ¿Me dejarán entrar? No vamos a ir. ¿Qué? Digo, ¿no crees que les podría dar un ataque cuando te vean así? Bueno, tal vez les sorprenda. Pero son mis padres, Shrek. Me aman. No te preocupes, a ti también te van a adorar. ¿Hasta crees? Me late que no seré bienvenido en la alta sociedad. No digas tonterías, ellos no son así. Entonces explícame por qué mandaron al elenco del Lago de los Cisnes. Ay, por favor, al menos dales la oportunidad. ¿Sí? ¿De qué? ¿De que afilen sus cuchillos? ¡No! Solo quieren darte su bendición. ¡Ah, claro! ¿Yo necesito su bendición? Pues si quieres ser parte de esta familia, sí. ¿Y quién dice que quiero ser parte de esta familia? Ah, pues tú, cuando te casaste conmigo. No recuerdo que haya estado en el contrato. ¡Ah! ¿Es tu respuesta? ¿No vas a ir? Créeme, no es buena idea. No vamos a ir y es mi última palabra. ¡Órale, Shrek! ¡Nos va a agarrar el tráfico! ¡No se preocupen! ¡Les cuidaremos el cuchitril! ¡Arre! ¡Caballo que más le trote, sí! ¡Caballo que más le trote, no! ¡Caballo que más le trote! ¡Le mando una burra! ¡Más! ¡Y a trotar! ¡Más! ¡Y a trotar! ¡Cuaco malo! ¡Cuaco malo! ¡Yay! ¿Ya mero llegamos? No. ¿Ya merito? ¿Aún no? ¿Ya mero llegamos? No. ¿Ya merito? No. ¿Ya merito? Sí. ¿De veritas? No. ¿Ya merito? No. ¿Ya merito? Todavía no. ¿Ya merito? No. ¿Ya merito? ¿Ya merito? No me hizo gracia. No me hizo gracia. No me arremedes. No me arremedes. Por eso nadie quiere a los ogros. Está bueno, ya no juego. Voy a cerrar el hocico. ¡Al fin! Tárrete lejos, Shrek. Y ni siquiera nos pasaron una película. El reino de muy, muy lejano es a donde vamos. Muy, muy lejano. Está bien, ya entendí. No soy burro. Lo que pasa es que me aburro. Bueno, busca con qué desaburrirte. Ay. ¡Oh! 5 minutos. ¿Podrías dejar de ser burro
¡Por solo 5 minutos! ¡Ya merito llegamos! ¿Sí? ¡Ay, al fin! Mira, bienvenidos a Muy, Muy Lejano. ¡Órale! ¡Oh! Aquí debe haber tamales de caviar y atole de champaña. ¡Lenora! ¿A qué horas vas por el pan? Vivir felices por siempre, hada madrina. Ya veo que ya no estamos en el pantano. ¡Alto! ¡Se da el paso! ¡Está bien! ¡Toma! ¡Gracias por el jefe! ¡Oigan, miren eso! ¿Quién es? Y ahí a la izquierda está el cantón de la Cenicienta. ¡Esto sí que es visitando a las estrellas! Anunciamos el tan esperado regreso de la hermosa princesa Fiona y su nuevo esposo. Bueno, ¿henos aquí? ¡Helos aquí! ¡Helos aquí! ¡Helos aquí! Yo voy a estacionar el coche. Cielo, ¿sigues creyendo que es buena idea? Claro. Mira, mis papás están felices de vernos. ¿De dónde salió ese par? Me parece que es nuestra pequeñita. Nada de pequeñita. Es un problema mayúsculo. ¿Que no iba a besarle al príncipe encantador y a romper el hechizo? Bueno, no es un príncipe encantador, pero al menos Fiona se ve... ¿Contenta? Ya vinimos y ya los vimos. Vámonos antes de que empiecen a encender las antorchas. ¡Son mis padres! Amor, te encerraron en una torre. Sí, pero fue por mi propio... Bien, ahora es cuando. Regresemos adentro y que les digan que no estamos. ¡Harold! Tienes que ser... ¡Rápido! ¡Están distraídos! ¡Podemos salir corriendo! ¡Ya, Shrek! ¡Ya basta! ¡Todo va a resultar... ¡Un desastre! ¡De ninguna manera! ¡Puedes hacerlo! ¡Pero de verdad! ¡De verdad! ¡De verdad! ¡Yo no quiero estar aquí! Mamá, pa, les presento a mi esposo, Shrek. Bueno, ahora veo de dónde sacó Fiona sus encantos. Yo siempre digo, mejor afuera que adentro, ¿no, Fiona? Es bueno, ¿no? Creo que no. ¿Cómo que no estoy en la lista de invitados? ¿Qué no sabes quién soy? ¡Hey! ¡Yúbole! ¿Cómo están? Gracias por esperarme. Es que no había lugar para estacionarse. ¡No, no, burro malo! ¡Bájate, bájate de ahí! No, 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 no.
papá, está bien. Burro viene con nosotros. Él ayudó a rescatarme del dragón. Sí, soy yo, el noble corcel. ¡Mesero, tráete un platito para el corcel! ¡Ay, qué pesadilla! Ah, Shrek. ¿Eh? ¡Oh, lo siento! ¡Rica sopa, suegrita! No, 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 cielo. ¡Oh! Y bien, Fiona, platíquenos, ¿en dónde viven? Bueno, Shrek es dueño de unas tierras. ¿Verdad, tesoro? ¡Ah, sí! Soy dueño de un bosque encantado, abundante en ardillas y lindos patitos. ¿Qué? Y... no me digas que hablas del pantano. ¡Burro! ¿El ogro de un pantano? ¡Oh, qué original! Supongo que es un buen lugar para criar a sus hijos. Es un poco precipitado pensar en eso, ¿no creen? En efecto, estamos comiendo. Harold. ¿Y qué significa eso? Papá, es maravilloso, ¿sí? Bueno, para alguien de su tipo. ¿Mi tipo? Voy a mi arbolito. La cena está lista. Mejor aprieto fuerte. ¡Bon appétit! ¡Oh, bon appétit! ¡Comida griega! Bien, ¿qué estamos esperando si tenemos hambre? Empiece todo el mundo. Yo sí le entro, Lilian. Y supongo que cualquier nieto que pueda esperar de ustedes sería... ¡Ogro! ¡Sí! Aunque eso no tendría nada de malo. ¿O sí, Harold? ¡Ay, no, no, no! ¡Claro que no! Bueno, esos no se comen a sus propios hijos. Ahora resulta que es peor comérselos que encerrarlos en una torre. Shrek, basta. Yo hice eso porque la amo. ¡Claro! Y la llevó a la guardería del dragón. No lo entenderías porque no eres su padre. Qué gusto que la familia se reúna para cenar. ¡Shrek! ¡Fiona! ¡Fiona! ¡Mamá! ¡Claro! ¡Burro! Niña. ¡Ah! ¡Qué barbaridad! Eres toda una... señorita. ¿Y tú eres...? ¡Ay, mi muñequita! Yo soy tu hada madrina. ¿Tengo hada madrina? No digas nada. Estoy aquí para solucionarte la vida. Hoy vas a ver mi varita usar. Tus penas vas a olvidar. Mi muñeca al girar con distinción traerá a tu príncipe ricachón. Ratones tu atuendo van a coser, con magia el estrés vas a vencer. No más problemas en tu alma habrá, confía en tus amigos, los muebles y ya podrás tocar la moda implantar. Yo te haré hermosa una beldad, a un príncipe le gustará. Tu nombre verás en cualquier pared. Para ser feliz ya me afiono a usted. Para pasear carro a sport con un sexy conductor, barros y caries olvidarás, esas caderas me bajarás. Vas a ver lo que puedo ofrecer. Hay
que hacer aquí y allá. Te espera un príncipe sin igual. Rímel, sombras y labial. Lo atrapará tu toque sensual. Y a feliz gozarán. Sobre el helado los dos rodarán. Sentirás su pasión al oír mi canción. No seas gris, sé feliz. Tendrás príncipe en un tris. Un querubín de San Valentín. Y tu amor será sin fin. Hay que hacer aquí y allá. Te espera un príncipe sin igual. Es que... te lo... agradezco mucho, hada madrina, pero no necesito nada de esto. ¡Fiona! ¡Fiona! ¡Ay, un cachorrito! En mi cuarto nomás me dejaron un champú. Hada madrina, queridos muebles, les presento a mi esposo, Shrek. ¿Tu esposo? ¿Qué? ¿Qué has dicho? ¿Y cuándo pasó esto? Shrek es el que me rescató. ¡Eso no puede ser! ¡Ah, qué bien! ¡Más parientes! Ella solo quiere ayudar. Bien, que nos ayude a empacar. Trae tu abrigo, querida. ¡Nos vamos! ¿Qué? ¿Irnos? Yo no me quiero ir. ¿Y cuándo lo decidiste? Desde que llegamos. Bueno, lo siento. No, no te preocupes. Yo ya tenía que irme. Pero recuerda, querida, si algún día me necesitas, la felicidad está al alcance de una lágrima. Gracias, pero ya tenemos la felicidad que necesitamos. Vivimos muy, muy felices. Se nota. Vámonos, Kyle. Ya estarás contento. ¿Qué? Te dije que venir no era buena idea. Al menos hubieras intentado llevarte bien con mi padre. Fiona, no creo que tu papá me hubiera dado su bendición, aunque yo la hubiera querido. ¿Y no has pensado que sería lindo que me preguntaras lo que yo quiero? Claro. ¿Quieres que empaque tus cosas? ¡Eres increíble! ¡Te comportas como un... ¡Anda! ¡Dilo! ¡Como un ogro! Noticia de última hora. Aunque a tus padres no les guste, ¡yo soy un ogro! ¿Y adivina qué, princesa? Eso no cambiará nunca. Yo sí cambié por ti, Shrek. Piensa en eso. Fuiste rete tierno, Shrek. ¡Ah, soy un ogro! ¡Payaso! ¡Sabía que esto pasaría! Por supuesto. ¿Tú lo empezaste? No puedo creer tu actitud, Lillian. ¡Date cuenta! ¡Él es el ogro, no yo! Creo que estás tomando esto en forma muy personal. Fue Fiona quien lo eligió. Sí, pero se supone que elegiría al príncipe que escogimos para ella. ¿En serio esperas que le dé mi bendición a esa cosa? Fiona lo espera. Jamás te perdonaría que no lo hicieras. No quiero volver a perder a nuestra hija, Harold. Actúas como si el amor fuera algo predecible. ¿No recuerdas cuando éramos jóvenes y salíamos a pasear al estanque del lirio? Estaban en flor. Nuestro primer beso. ¡No es lo mismo! ¿No te has dado cuenta de que nuestra hija se casó con un monstruo? ¡Oh! Eres el rey del drama. Bien, finjamos que todo es maravilloso. ¡Shalala, shalala! Todo es color de rosa. Quisiera saber si hay algo peor. Hola, Harold. ¿Qué te pasa? Nada, nada, querida. Esta lesión de los meniscos que no me ha quedado bien desde las batallas. Iré a estirar las piernas un rato. Sube a la carroza. Tenemos que hablar. De hecho, mi querida la madrina, ya me iba a acostar. Ay, ya me tomé mis píldoras para dormir. ¿Podría ser una visita muy rápida, sí? ¡Hola! ¿Qué hay de nuevo? ¿Recuerdas a mi hijo? El príncipe encantador. ¿Encantador eres tú? ¡Qué sorpresa! ¿Cómo pasan los años? ¿Cuánto hace que regresaste? En realidad hace 5 minutos. Soporté vientos despiadados, infernales desiertos. Escalé hasta el último cuarto de la torre más alta. Mami se encargará de esto. Soportó vientos despiadados, infernales desiertos. Escaló hasta el último maldito cuarto de la maldita torre más alta. Pero... ¿Y qué encontró?
un lobo de sexo dudoso que le dice que su princesa, si me permite, ya está casada. Pero no fue culpa mía. Él no llegó a tiempo. ¡Detén el auto! Harold, me obligas a hacer algo que en verdad no quiero hacer. ¿Dónde estamos? Bienvenidos a la Fonda del Renacimiento. Su orden, por favor. Voy a romper mi dieta. Ya estarás contento. Yo quiero 2 tacos Renacimiento, sin cebolla ni picante. Yo quiero una cajita medieval feliz. Una cajita medieval feliz. ¿Y Harold? ¿Papás? No, nada, gracias. ¿O prefieres unos tacos? ¿Qué quieres? No, de verdad, yo nada. Su orden, hada madrina. Esto viene con la cajita medieval feliz. Ten, tesoro. Hicimos un trato, Harold. Y no querrás que yo no cumpla con mi parte. Claro que no. Así que Fiona y Encantador sí van a casarse. Sí. Confía en mí, Harold. Eso es lo mejor. No solo para tu hija. No para tu reino. ¿Y qué puedo hacer al respecto? Usa tu imaginación. ¿Majestad? Bienvenido a la manzana envenenada. Like my town. With a little drop of poison. Nobody knows. Disculpe. ¿Qué? No te conozco. No, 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 me estás confundiendo con alguien más. Disculpe, buscaba a la hermanastra más fea. ¡Ah! Pero si eres tú, verás. Busco quien me ayude a desaparecer a alguien. ¿De quién se trata? No es exactamente un tipo. De hecho, es un ogro. Amigo, le diré algo. Solo existe alguien que haría un trabajo de esos. Y créame, no le gusta que lo molesten. ¿Dónde lo encuentro? Hola. ¿Quién osa importunarme? Lo siento, espero no interrumpirme. Dicen que con usted puedo hablar del problema con un ogro. Os han dicho bien, pero cobro por ello una gran suma de dinero. ¿Esto será suficiente? Habéis contratado mi valioso servicio, majestad. Solo decidme, ¿dónde encontraré a ese ogro?
Querido diario, la Bella Durmiente hará una pijamada mañana, pero papá no me deja ir. Siempre dice que tengo que llegar antes de la puesta del sol. Papá dice que me iré lejos por un tiempo. Creo que a un internado para princesas o algo así. Mi mamá dice que cuando tenga edad, mi príncipe encantador me rescatará de la torre y me traerá con mi familia. Y que viviremos felices por siempre. Señora Fiona de Encantador. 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 Lo siento, espero no haber interrumpido nada. No, estaba leyendo un libro de terror. Solo he venido a disculparme por haber sido tan grosero. Bien. No sé lo que me sucedió. Podríamos hacer de cuenta que nunca pasó y empezar de nuevo. Escuche, majestad, yo... Por favor, dime, papá. Papá, los dos actuamos como ogros. Tal vez solo necesitamos tiempo para conocernos. Excelente idea. De hecho, yo esperaba que aceptaras ir conmigo mañana de cacería como padre e hijo. Esto significaría mucho para Fiona. ¿Te parece a las 7:30 en el viejo roble? ¡Acéptalo, burro! ¡Nos perdimos! ¡Me cae que no! Seguimos las instrucciones a la pata de la letra. Ahí decía, derecho hasta lo más profundo y oscuro del bosque. ¿Sí? ¿Pasan los árboles siniestros con ramas tenebrosas? Sí. Hasta un arbusto en forma de Paquita, la del barrio. ¡Ya pasamos este arbusto 3 veces! Oye, tú fuiste el que no quiso pararse a preguntar. ¡Ah, qué bien! Mi oportunidad de reconciliarme con el papá de Fiona. Y termino perdido en el bosque contigo. Oye, no te enojes conmigo. Yo nomás quiero ayudar. ¡Lo sé! Ya lo sé. Burro, lo siento. Hey, no hay bronca. Es que necesito arreglar mi relación con él. Sí, hay que ser amigos de papito suegro. ¿Qué te pasa, burro? Sé que te pusiste sentimental hace rato, pero no ronrones. Estás loco, yo no ronroneé. Ah, claro, ¿y qué sigue? ¿Un abrazo? Oye, los burros no ronronean. Soy burro, pero no... ¡Hacha! ¡Temedme, Fiofais! ¡Mira, un gatito! ¡Cuidado, Shrek! ¡Está armado! ¡Es un gatito, burro! Ven acá, bichito, bichito. Ven. Ven aquí, gatito, gatito. ¡Oh! ¡Ay! ¡Cuidado, Shrek! ¡Quítamelo! ¡Quítamelo! ¡Ah! ¡Y es un gato montés! ¡No te muevas! ¿Fallé? ¡No! ¡Les diste! ¡Escucha, ogro! Pedí piedad. ¡Gato! ¡Compota! ¡Voy a matar a ese gato! Un pelo. ¡Ah! ¡Qué marrano eres! ¿Qué sugieres que hagamos con él? Pues para mí que deberíamos hacerle la vasectomía con su propia espada. ¡Ay, mamá! ¡No, por favor! ¡Piedad! ¡Os lo suplico! No era nada personal, señor. Solo lo he hecho por mi familia. Mi madre está enfermita y mi padre vive de la basura. El rey me ofreció mucho oro. ¡Tengo una camada de hermanitos! ¡Oye! ¿El padre de Fiona te pagó para hacer esto? ¿El rey rico? Sí. Adiós a la bendición real de papá suegro. Tranquilo, Shrek, no te me agüites. Todo el que te conoce te quiere hacer carnitas. ¡Qué consuelo! Tal vez Fiona se sentiría mejor si yo fuera algo así como un príncipe encantador. ¡Sí! ¡Lo mismo dijo el rey! Oh, perdón. Creía que me lo habían preguntado a mí. Shrek,
Fiona sabe que harías lo que fuera por ella. Yo cambiaría cualquier cosa por ella. Quisiera poder hacerla feliz. ¡Qué tonto soy! ¿Felicidad? Al alcance de una lágrima. ¡Burro! Piensa en lo más triste que te haya pasado en la vida. ¡Uts! Pues, ¿por dónde empiezo? Una vez un granjero me quiso cambiar por un kilo de frijoles mágicos. Eso nunca lo superé. Otro día en una fiesta, jugaron a ponerle la cola al burro conmigo. ¿Y qué crees? ¡Me picotearon las nachas! Luego gritaron todos, ¡piñata, piñata! Y que todos me agarran a palos. No, burro, necesito que llores. No te quieras proyectar en mí, ¿eh? Tú tienes que vivir tu propia tristeza y... ¡Ah! ¡Mendiga bola de pelos! ¿Está grabando? ¿Ya está grabando? Habla el hada madrina. Por el momento no puedo contestar, pero si pasa por mi oficina, con gusto le concederé una cita personal. ¡Sean felices por siempre! Oh. ¿Estás dispuesto para una nueva aventura, burro? ¡Sórdenes, jefe! ¡Shrek y burro otra vez juntos en una aventura! ¡Nadie nos detendrá! ¡Woo! ¡Todos con las palmas! Os he juzgado mal. Únete al club, no hay cuota. ¡Es mi honor! Lo que me obliga a acompañarle hasta Zarballo su vida por haber perdonado la mía. Lo siento. El papel del animal latoso que habla ya me lo dieron a mí. ¡Vámonos, Shrek! ¿Shrek? ¡Shrek! Conservémoslo, burro, míralo. ¿No te dan ternura esas botitas? No cualquier gato llena las botas. Anda, quedémonos con él. ¿Qué dijiste? ¡Ah! Oye, cómo ronronea. Ahora está bonito, ¿lo ves? Ay, burro, no seas tan amargado. ¿Amargado yo? ¿Quién es el amargadito? Shrek. Las dos me parecen muy alegres. ¿Qué opinas, Harold? Sí, está bien, bien. Al menos trata de fingir interés en el baile de la boda de tu hija. Honestamente, Lilian, no creo que importe. ¿Cómo sabemos que este baile se va a celebrar? ¿Mamá? ¿Papá? Hola, querida. ¿Qué dices, Cedric? Sí, ya voy. ¿Has visto a Shrek? No, hija. Pregúntale a tu padre. Pero háblale despacito, querida. Está un poco distraído esta mañana. ¿Se le ofrece algo, majestad? ¡Ah, sí! ¡Exquisito! ¿Qué platillo es este? Lo llamamos sobras de comida para el perro, majestad. ¿Ah, sí? ¡Qué bien come el perro! Adelante, Cedric. De casualidad, ¿no has visto a Shrek? Oh, no, querida. Seguramente fue a buscar un lodoso pantano para refrescarse después de su pleitecito de anoche. ¿Nos escuchaste? Hija, el reino entero los escuchó. Después de todo, es parte de su naturaleza ser un poco bruto. ¿Él? Tú no lo recibiste precisamente con los brazos abiertos. ¿Y qué es lo que esperabas, hija? Mira lo que te ha hecho. Shrek me ama como yo soy. Creí que eso les daría gusto por mí. Querida, yo solo pienso en lo que es mejor para ti. Tal vez tú deberías hacer lo mismo. Además, no hay por nada en especial. Es un animal esterco. Además, hay mucha fábula y fiebre. ¿Te parece un poco? ¿Te lo cuento? No, ¿de veritas? ¡Wow! ¡Listo! ¿Ya llegamos? ¿Ya vimos? ¿Ya vamos? En la casita de la hada madrina. La mayor fabricante de embrujos y pociones de todo el reino. Pues a ver si tenemos más suerte para la pócima. La pócima. ¿Entendieron? La pócima. ¡Este sí que es gracioso! Hola. Quisiera ver... Hola, madrina. Lo siento, no se encuentra. ¿Qué
Sí, hada madrina, ahí voy. Mire, el día de hoy no recibe a nadie, ¿entiende? Tranquilo, amigo. Somos del sindicato. ¿El sindicato? Representamos a los trabajadores de la industria de la magia negra y blanca. Entiendo. ¿Has sido víctima de malos tratos o presiones? Un poco. No tengo ni seguro social. No tiene seguro social. ¡Qué afortunado! Vamos a inspeccionar. A propósito, será mejor que la hada madrina no sepa que estamos aquí, ¿entiende? Basta. Sí, claro. Pueden pasar. Una gota de deseo. Una pizca de pasión. Y una probada de lujuria. Lamento importunarla, pero... En el nombre de Merlín, ¿qué hacen aquí? Es que... Fiona no es muy feliz, que digamos. ¿Y te has preguntado por qué podrá ser? Vamos a investigar, ¿quieres? Princesa, Cenicienta, y vivieron felices por siempre. No hay ogros. Ahora Blancanieves, un apuesto príncipe y no hay ogros. La Bella Durmiente, no hay ogros. Hansel y Gretel, no, Pulgarcita, no, el pájaro de oro, la sirenita, mujer bonita, no, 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 no. ¿Lo ves? Los ogros no viven felices por siempre. Oiga, escuche, señora. No me señales con esos sucios dedos verdes de salchicha. Pizza con queso doble y café, hoy. Lo siento. Adelante, ya nos íbamos. Lamento haberle quitado su tiempo, señora hada madrina. Ya, váyanse. ¡Vamos, chicos! Gracias a Dios que es viernes. Por suerte. ¿Trabajando duro o durando en el trabajo? Es igual. Y es la bodega de pócimas. Oye, ¿me podías quitar tus patotas y tu cola peluda de mi cara? ¡Hiede el regacho! Pues tu amigo no huele precisamente a rosa. Alguna de estas tiene que ser... Ese es el plan que yo estaba tramando. Ahora nuestras mentes trabajan como una sola. Oye, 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 ya bájale. Si necesitamos un lamebotas, te llamaremos. Check, no es una buena idea. Burro, sirve de algo y vigila la puerta. Gato, ¿crees poder alcanzarlas de hasta arriba? ¡Sin problema, jefe! En una de mis 7 vidas fui el gran gato ladrón de Santiago de Compostela. Shrek, ¿qué mosco te picó? Burro, tú vigila. ¿Que vigile? Sí, voy a vigilar que esa perversa hada te ponga una madrina hasta que te deje morado por siempre. Es lo que voy a vigilar y luego me voy a ir a carcajear solito. ¿Qué es lo que ves? ¡Laxantia, men! Mejor busca algo para sus apestosos gases. Sería la solución a sus problemas maritales. ¡Alfa Cerce! ¿Es Isola? ¡No! Tienes que buscar apuesto. Lo siento, apuesto no está. ¡Ey! ¿Qué te parece? ¡Felices para siempre! ¿Y para qué sirve? Aquí dice, belleza divina. ¿Sabes? Hay culturas en las que los burros son criaturas sabias. Especialmente los que hablamos. ¡Burro! ¡Agarra esa! ¡Tenemos compañía! ¡Allá vámonos! ¡Deprisa! ¡Mía!
burro! ¡Por fin tu bocaza sirve de algo! ¡Vámonos! Traiga algo frito y cubierto con chocolate. ¿Madre? Encantador, tesoro. No puedo atenderte, pequeño. Mamá está trabajando. Mami, ¿qué pasó aquí? El ogro, eso pasó. ¿Qué? ¿Dónde está, mami? Le cortaré la cabeza de un tajo. Dejaré su cuerpo en pedacitos. Va a lamentar el día en que se atrevió a despojarme de mi reino. No exageres, hijito. Tú vas a ser el rey. Solo tenemos que idear un plan más inteligente. Perdón, ya hemos inventariado todo, hada madrina. Solo falta una pócima. ¿Qué? Oh. Me parece que podremos sacar ventaja de esto. Pócima para vivir felices por siempre. Extra concentrada. Para ti y tu verdadero amor. Si uno de los dos lo bebe, ambos se beneficiarán. Felicidad, comodidad y belleza divina tendrán. ¿Ambos se beneficiarán? O sea que también afectará a Fiona. Esto como que no me late. Mi sexto sentido animal me dice que algo anda mal. Mejor ya tire ese mugroso menjurje y vámonos de aquí. Aquí dice belleza divina. ¿Qué más puede pasar? ¡Ajá! ¿Lo ves? Eres alérgico a eso. Te va a hacer reacción. Y si crees que voy a andar untándote vaporrú en tu pechito, te equivocas. Jefe, solo por si la poción fuera peligrosa, déjame dar el primer sorbo. Para mí sería un gran honor arriesgar mi vida por ti. Na. Estás bien tonto. Si tiene que haber un burrillo de indias, voy a ser yo. Es el deber del mejor amigo. Dame esa botella. ¿Cómo te sientes? Pues, no me siento diferente. ¿Me vio diferente? Yo te veo igual de burro. Tal vez no funciona en burros. Bien. Va por nosotros, Fiona. ¡Shrek! Si te tragas eso, no hay marcha atrás. Ya sé. ¡Ya no vas a revolcarte en el lodo! ¡Ya sé! ¡Ya no vas a rascarte la coliflor! ¡Ya sé! ¡Pero te encanta ser ogro! ¡Ya sé! Pero amo más a Fiona. ¡Shrek, no! ¡Espera! ¡Ah! ¡Tenía que ser Shrek! Creo que te trajiste la pócima de pedorrines por siempre. Tal vez no haga nada. O quizá Fiona y yo no éramos el uno para el otro. ¡Oh! ¡Te lo dije! ¡Algo me está pasando! ¡Denme un purgante! ¡No quiero morir! ¡No quiero morir! ¡Ay, santo patrón de los burros! ¡Me derrito! ¡Me derrito! ¡Me derrito! Solo es la lluvia, burro.
Shrek, tranquilo. Las cosas se ven mal porque todo está oscuro, lloviendo, y porque el papá de Fiona contrató un ampón para matarte. Todo estará mejor en la mañana. Créeme. Seguro que hay sol mañana. Ya verás qué pan. Ya veré qué. ¡Ahí te voy, San Pedro! ¿Burro? ¿Estás bien? Ay, jefe, ¿lo rasuramos? ¡Burro! ¡Por fin llegas! ¡Te extrañamos en la cena! ¿Qué pasa, hija? Papá, he estado pensando en lo que dijiste. Y voy a arreglar las cosas. ¡Ah, excelente! Esa es mi niña. Fue un error haber traído aquí a Shrek. Voy a salir a buscarlo. Y regresaremos al pantano, que es nuestro hogar. Fiona, por favor. Actuemos con cordura, querida. No puedes ir a ningún lado ahora. Fiona. Fiona. Buen día, dormilón. Buenos días. Buenos días. ¿Qué lindo tu gatito? Ay, mi cabeza. Ten, te traje un balde de agua fría. Gracias. Una nariz pequeña y respingada. El cabello rizado. Y nachas redonditas. Soy... Hermoso. Ya lo creo. Soy Jill. ¿Cómo te llamas? Shrek. ¿Shrek? ¡Wow! ¿Eres europeo? Estás muy tenso. Te daré un masaje. Yo se lo daré. También gracias. Quiero darte masaje. Bueno, haz fila. ¿Han visto a mi burro, chicas? ¿A quién le dices burro? ¡Burro! ¡Eres un... ¡Un semental, mi Shrek! ¿Puedo relinchar? ¿Puedo contar? ¡Mírame, Shrek! ¡Estoy trotando! ¡Qué pócima tan efectiva! ¿De qué estará hecha? Ay, no te tomes esa poción, jefe. Es muy peligrosa. Bah. Aviso. Efectos secundarios. Picores, ardores, diarrea, vómito, no indicada en pacientes hipertensos relincho, ni con estado de excitabilidad. ¡Troto, troto, relincho! ¡Troto, troto, troto, relincho! ¡Woo! ¿Qué? Señor, para que sus efectos sean permanentes, quien la tome deberá recibir el beso de su amor verdadero a medianoche. ¿Medianoche? ¿Por qué siempre es a medianoche? Elígeme y seré tu verdadero amor. Yo seré tu verdad. Yo seré tu amor. A veces. Doncellas, yo ya tengo un verdadero amor. Oh. Y puedes creerme, jefe. Tu princesa va a estar mucho más que satisfecha. Acéptalo. Estarás muy guapo por fuera, pero por dentro eres el mismo ogro agrio, gruñón, avinagrado, es suficiente. Tosto, apestoso y pendenciero que siempre has sido. Y tú sigues siendo un burro desesperante. Sí. Bien. Prepárate, princesa. Aquí viene el nuevo yo. Bueno, primero lo primero. Quítate esos harapos. ¿Listos? Sí. ¿Listos? ¡Coche! ¡Alto! ¡Ayúdenme, por favor! ¡Soy un pura sangre y me estoy coagulando! ¡Estoy ciego! ¡Dígame la verdad! ¡Ya no podré ver la tele! ¡Oh, pobre criatura! ¿Hay algo que pueda hacer por ti? Hay algo que puedes hacer. ¡Quítese la empolvada peluca y despréndase del ropaje! No está mal. Te ves chido. ¿Padre? ¿Todo está bien, padre?
gracias, caballeros. Algún día se los voy a pagar. A menos que no los encuentre o que se me olvide. ¡Ay, tú! ¡Pedazo de carne con patas! ¿Cómo te atreves a hacerme esto? ¿Ya viste? Just gonna have to be a different man. Time may change me, but I can't trace time. ¡Alto! Dígale a la princesa Fiona que su esposo Sir Shrek vino a verla. Still don't know what I was looking for, and my time was running wild, a million dead end streets. Every time I thought I got it made, it seemed the taste was not so sweet. Ch-ch-ch-ch-changes. Fiona! Ch-ch-changes. Don't wanna be your richer one. Time may change me, but I can't change time. Fiona! Hola, guapo. ¿Shrek? ¿Princesa? ¿Burro? ¡Guau! ¿La pócima también te afectó? ¿Cuál pócima? Es una larga historia. Shrek y yo bebimos la pócima mágica y ahora los dos somos... ¡sexys! ¿Shrek? Por ti, baby, sería Batman. Eso quisieras. Burro, ¿dónde está Shrek? Acabo de entrar a buscarte. ¡Shrek! ¡Fiona! ¡Fiona! ¿Quieres bailar, niño bonito? ¿Te vas tan pronto? ¿No quieres ver a tu esposa? Fiona. ¿Shrek? Sí, Fiona. Soy yo. ¿Qué le pasó a tu voz? La pócima modificó una serie de cosas, Fiona. Pero no mis sentimientos por ti. ¿Fiona? ¿Encantador? Ah, ¿te lo parezco? ¿Papá? Esperaba tu aprobación. ¿Quién eres tú? Mamá, soy yo, Shrek. Sé que la primera impresión jamás se olvida. Pero bueno, ¿cómo me veo? ¡Fiona! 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 ¡Oh, qué horror! Creo que no nos escuchan, pichoncito. ¿No crees que ya has interferido bastante en su vida? Yo solo quería que fuera feliz. Y ahora puede serlo. Mira, tesoro. Por fin encontró al príncipe de sus sueños. Pero mírame. Mira lo que yo hice por ella. Es hora de que dejes de vivir en un cuento de hadas. Ella es una princesa. Y tú eres un ogro. Eso es algo que ninguna pócima podrá cambiar nunca. Pero... yo la amo. Si en verdad la amas, déjala ir. ¿Shrek? Señor. Oye, ¿qué pacho? ¿Dónde vas? Querida, sabía que te encontraría aquí. ¿Quieres una tacita de té caliente antes del baile? No voy a ir. Pero si todo el reino ha venido a festejar tu boda. Hay un problema. Ese no es mi esposo.
¡Míralo! Es diferente, pero no más tantito. La gente cambia por sus seres amados. No tienes idea de cuánto cambié yo por tu madre. ¿Cambiar? Está completamente enloquecido. Querida, ¿por qué no bajas al baile y le das otra oportunidad? Tal vez descubras que sí te gusta este nuevo Shrek. Del que yo me enamoré es del otro. Daría lo que sea por recuperarlo. Ah, querida, ese es mío. Sin cafeína. La cafeína me quita el sueño. Gracias. ¡Sáquenme de aquí! ¡Tengo que salir para afuera! ¡Bájenme para abajo! ¡Ni siquiera me leyeron mis derechos! ¡Me tenían que decir que tengo derecho a guardar silencio! ¡Nadie me dijo que tengo derecho a guardar silencio! ¡Burro! ¡Tienes derecho a guardar silencio! Lo que no tienes es la capacidad. Debo mantenerme sereno para no caer en la locura. ¿Shrek? ¿Burro? Ya tarde. ¡Jengibre! ¡Pinocho! ¡Sácalos de aquí! ¡Cúbranse! Mentira. ¿Qué puedo decir? ¡Lo que sea, rápido! ¿Alguna burrada como traigo ropa interior de mujer? Traigo ropa interior de mujer. ¿La traes? ¡Por supuesto que no! Se me hace que por supuesto que sí. ¡No es cierto! ¿De qué coafe? ¡Es una tanga! ¡Ay! ¡Son truzas! ¡No es cierto! ¡Sí es cierto! ¡No es cierto! ¡Sí es cierto! ¡Con eso basta! No, pero espérate, carnal, espérate. No. Oye, Shrek. ¿Qué? ¡Gato! Disculpa, ¿me podrías dejar ir? Se me antojó. Déjense de tonterías, hay que evitar ese beso. ¿Snook, le ibas a dejar ir? Iba, pero no pueden hacerle esto a Fiona. ¡Vaya! ¡Música para mis orejas! ¡Hasta que usaste la cabeza! ¡Pero es imposible! ¡No podemos entrar! ¡El castillo tiene guardias, fozos y toda la peña! Bien, chicos, parece que nuestra misión imposible resultó ser imposible. ¿Qué? ¿Sigues siendo amigo del pastelero? Claro, siempre voy a verlo a la pastelería. ¿Por qué? Porque necesitaremos harina. Mucha, mucha harina. ¡Qué jibre! ¡Enciende los hornos, pastelero! ¡Tenemos que surtir una orden enorme! ¡Está vivo! ¡Corre, corre, corre! ¡Que nadie te puede alcanzar! ¡Al castillo! ¡No, no, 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 no! ¡Pedazo de migaja crecida! ¡Deja eso! ¡Mongo! ¡Ir acá abajo! ¡Nomás sigue el caballito! ¡Eso es! A la galletota le vamos a presentar unos bizcochos allá en el castillo. ¡Venga, caballito! Damas y caballeros, presentamos a la princesa Fiona y a su nuevo esposo, el príncipe Shrek. Shrek, ¿qué estás haciendo? Solo le sigo el juego, Fiona. ¿Traes brillo en los labios? Sabor cereza. ¿Quieres probar? ¡Ay! ¿Qué pasa contigo? Pero, bomboncito... Do menor, en tono de do menor. Súbditos y súbditas. Quiero dedicar esta canción a la princesa Fiona y el príncipe Shrek. Fiona, mi princesa,
¿Me concederías esta pieza? ¿Dónde están los buenos hombres? Ya les dije adiós. ¿Dónde encuentro un Hércules de la batalla en pos? Caballeros, ya ¿cuándo aprendiste a bailar? Fiona, querida, por si no lo sabes, el amor lo puede todo. Al dormir, mis sueños lo traen, solo quiero verlo a él. ¡Dale! ¡Sí! ¡Yo quiero un héroe! ¡Muy bien, Grandulón! ¡Hay que arruinarle su fiesta! ¡Preparen catapultas! ¡Listo! ¡Fuego! ¡Yo quiero un héroe! ¡Me gusta! De mi esposa. ¿Shrek? ¿No pudiste regresar a tu pantano y dejar las cosas como estaban? ¡Ahora! ¡Como el circo chino! ¡Smiley! ¡Pinocho, la varita mágica! ¡Le veo más a la conciencia! ¡Soy un niño de verdad! ¡El puerco volador! ¡Bésala ya!
¡Se suponía que le darías la pócima! Bueno, creo que me equivoqué de taza. ¡Mami! ¿Mami? ¡Ah! ¡Te dije que los ogros no viven felices por siempre! ¡Haru! ¡Shrek! ¡No! Así. Vaya, y decía que tú eras verde y feo. ¡Burro! No, tienes razón, lo siento. Los ofendí. Yo solo quería lo mejor para Fiona. Ahora me doy cuenta de que ya lo tiene. Shrek, Fiona, ¿aceptarían las disculpas de un viejo sapo y su bendición? Harold. Lo siento, Lillian. Quisiera ser el hombre que mereces. Eres lo mejor para mí hoy más que nunca, a pesar de todo. ¡Jefe! ¡La poción feliz es para siempre! Medianoche. Fiona, ¿esto es lo que quieres? ¿Quedarnos así por siempre? ¿Qué? Que si me besas ahora, nos quedaremos así. ¿Harías eso por mí? Sí. Quiero lo que toda princesa quiere. Vivir feliz por siempre. Con el ogro con el que me casé. Pase lo que pase. No debo llorar. No podéis hacerme llorar. Sigue siendo un noble corcel para mí. ¿Ahora? ¿En qué estábamos? ¡Oh! Ya me acordé. ¡Hey! ¡No se suponía que esto era una fiesta! ¡Uno, dos, cuatro, canten! Esto dice así. She's in superstitions, black cats and voodoo dolls. ¿En inglés? I feel a premonition that girl's gonna make me fall. Ahora dueto. She's into new sensations, new kicks in the candlelight. She's got a new addiction for every day and night. She makes you take your clothes off and go dancing in the rain. She makes you live her crazy life, but she'll take away your pain. Like a bullet to the brain. Upside, inside out, living a vida loca. She push and pull you down, living a vida loca. Una vez más. Vive la vida loca.
gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules to fight the rising odds? Isn't there a white knight upon a fiery steed? Leland and I let toss and turn and dream of what I need. I need a hero, an holy lover, a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh on the fight. Porque estoy solito, no hay nadie aquí a mi lado. Amigo, nos vamos al Club Kit Kat. Vamos, vente. Soy medio mojigato y no estoy de humor. Nosotros te animamos, hombre, te buscamos una burrita. ¡Mi vieja! ¡Ay, me extrañaste, ¿verdad, golosa? ¿Dónde andabas, gorda? Yo también lo siento. Debí quedarme, pero Shrek tenía un asunto que atender. ¿Qué? ¡Dímelo otra vez! ¡No puede ser! ¿A poco? ¡No me tapan! ¡Cuántos burroncitos gigantes! Voy a tener que chambear como burro.